Ay. Aman Allah'ım, bu nasıl ses böyle? Hay Aytuğ'u çok severim ama yani böyle. Ben dedim akşam geç kalma dedim. Allah aşkına bu kadar yapma dedim. Aytuğ. Aytuğ. Ay, nefes alamıyor adam. Aytuğ. Aytuğ. Ay, ödümü patlattın. Günaydın. Günaydın Zahide. Ya bir horluyorsun iyi güzel de arada bir baktım nefessiz kaldın, Allah korusun. İyi misin? Böyle yorgun olunca herhalde biraz zor oluyor. Ha, yorgun olmanın dışında bak, horlarken en azından nefesini duyuyordum. Sonra bir ara nefessiz kaldın. Gerçekten mi? Gerçekten. Hay başına bir şey gelse kimle sunarım ben bir programı? Yok ki senin yerine gelecek birisi. Vallahi bilmiyorum ki, insan uyurken de hiçbir şeyin farkında da olmuyor yani. Ay. Ya adam iyi güzel horlarsa, ne kadar iyi olursa olsun bir yere kadar değil mi? Ya kadın horlarsa, bu horlamak betermiş değil mi? Canım partnerim benim. Hadi gel başlayalım Hadi kalkalım programa. bakalım. Aman düşme. Ay. Aman Allah'ım, bu nasıl ses böyle? Hay Aytuğ'u çok severim ama yani böyle. Ben dedim akşam geç kalma dedim. Allah aşkına bu kadar yapma dedim. Aytuğ. Aytuğ. Ay, nefes alamıyor adam. Aytuğ. Aytuğ. Ay, ödümü patlattın. Günaydın. Günaydın Zahide. Ya bir horluyorsun iyi güzel de arada bir baktım nefessiz kaldın, Allah korusun. İyi misin? Böyle yorgun olunca herhalde biraz zor oluyor. Ha, yorgun olmanın dışında bak, horlarken en azından nefesini duyuyordum. Sonra bir ara nefessiz kaldın. Gerçekten mi? Gerçekten. Hay başına bir şey gelse kimle sunarım ben bir programı? Yok ki senin yerine gelecek birisi. Vallahi bilmiyorum ki, insan uyurken de hiçbir şeyin farkında da olmuyor yani. Ay. Ya adam iyi güzel horlarsa, ne kadar iyi olursa olsun bir yere kadar değil mi? Ya kadın horlarsa, bu horlamak betermiş değil mi? Canım partnerim benim. Hadi gel başlayalım Hadi kalkalım programa. bakalım. Aman. Ay. Aman Allah'ım, bu nasıl ses böyle? Hay Aytuğ'u çok severim ama yani böyle. Ben dedim akşam geç kalma dedim. Allah aşkına bu kadar yapma dedim. Aytuğ. Aytuğ. Ay, nefes alamıyor adam. Aytuğ. Aytuğ. Ay, ödümü patlattın. Günaydın. Günaydın Zahide. Ya bir horluyorsun iyi güzel de arada bir baktım nefessiz kaldın, Allah korusun. İyi misin? Böyle yorgun olunca herhalde biraz zor oluyor. Ha, yorgun olmanın dışında bak, horlarken en azından nefesini duyuyordum. Sonra bir ara nefessiz kaldın. Gerçekten mi? Gerçekten. Hay başına bir şey gelse kimle sunarım ben bir programı? Yok ki senin yerine